Алматыда отбасы институтын күшейтіп құндылықтарды сақтауға байланысты өнеге форумы өтті. Жиынға білікті психологтар мен аймақтардағы қоғамдық ұйымдардың басшылары қатысты. Елімізде алғаш рет ұйымдастырылған шарада тұрмыстық зорлық-зомбылық пен ажырасу деректерін азайту сияқты өзге де өзекті тақырыптар талқыланды. Ал олардың шешімдеріне қатысты ойларын психологтар ортаға салды. Сонымен бірге жас отбасылардың жарты жылдан ажырасуына тосқауыл қою туралы мәселелер де пысықталды. Мақсатымыз жас отбасыларды сақтау, әр үлкен азамат өзінің жаңағы зиялы азамат өзінің ойын жаңағы жолын көрсету жас отбасыларына негізі мақсат ажырасу аз болу.